foule. Depuis bientôt 4 ans, nous vivons étrangers. Parmi nos ennemis, nos morts invengés, retranchés, exilés du reste de la terre, accablés dans nos murs sous le joug militaire. Et toujours, eux partout, étalant leur orgueil, en maîtres insolents franchissant notre seuil, leur regard dans la rue a des reflets farouches, l'air que nous respirons a passé par leur bouche. Pour eux notre futaie, et pour eux nos vergers, et pour eux les troupeaux que paissent nos bergers, ce qui fait la richesse et la beauté des fermes, tout ce qui est dans les champs fleuris, tout ce qui germe, tous les dons de la terre iront, jusqu'au dernier, pour prix de nos sueurs regarnir leur grenier. Leur justice nous tient courbés sous sa férule, elle trône au Sénat dans les chaises curules, et vous colle au poteau si vous avez osé quelque rébellion au service imposé. Vous aussi, satisfaisant l'ordre de rejoindre, vous avez tout bravé plutôt que de l'enfreindre. Aussi, de leur trafic spectateur riverain, vous avez dénombré les voitures d'un train. Le salut de l'armée, celui de l'Empire. Tout exige en ce cas que le coupable expire, qu'il expire au gibet ou là-bas, dans les fers, en des tourments que Dante eut placés aux enfers. Que n'avons-nous, du moins, pour tromper notre attente, un sourire venu de la patrie absente, un mot de nos garçons, un mot, un signe, un rien, mais que nous les sachions vivre et se battre bien, et que, si leurs pensées sur leurs vieux se reportent, ils sachent que chez nous la flamme n'est pas morte. Hélas, tels des captifs, tels des pestiférés, par qui en quarantaine on nous garde enserrés, et tandis que la faim torture nos entrailles, l'âpre soif de savoir jusqu'au cœur nous tiraille. Patrie, où donc es-tu? Nul n'entend plus ta voix, ta grande voix tonnante et si chère à la fois, car au bruit du canon, nos âmes réveillées, de nouveaux espoirs s'ouvraient, émerveillés, et le sol en tremblant secouait nos torpeurs. Folle et vaine espérance, écho vain et trompeur, depuis sur l'horizon le silence retombe. Où donc es-tu, patrie? A-t-on scellé ta tombe? Nos âmes sans drapeau baissent le front, les leurs, effrontément au vent font claquer leurs couleurs. Ô symbole odieux, ô funeste présage, reverrons-nous jamais ton fier et doux visage? Jésus prit en pitié la foule, et de 7 pains, hôtes miraculeux, rassasia leur faim. Que de béatitude et quelle paix céleste, dans leurs cœurs agités, suramenait son geste. Subjuguée à ses pieds, la foule crut en lui. Ô peuple, que ta foi soit la même aujourd'hui, étouffant ta souffrance et ta plainte importune, soumets à ses décrets ton sort et ta fortune. L'ouragan fauché tes moissons et tes fleurs, abattu de tes fils les plus beaux, les meilleurs. Et dans ce cataclysme unique en sa furie, désespérant de tout, tu cherches ta patrie. Pourquoi douter, gémir, errer désemparé? Sache tes larmes, viens. Je sais un lieu sacré, flotte sur l'autel un vieux morceau de serge qui brille, tricolore, à la lueur des cierges.
où, sous la voûte auguste, un hymne retentit, l'hymne qui nous exalte, qu'ils ont interdit. Refuge inviolé de la prière antique, viens y prêter l'oreille à de divins cantiques. Librement laisse-y s'épancher ta douleur. Tu me retrouveras au pied du Sacré-Cœur.